Дарга ачылы, эге чыры, чырыткылы күжі кірді. Чаңчыл болған байырлалды, шагалысты, эгелелі. Саат чопка кодан жерге, саңылысты, салылыңар. Артыш айтыс күжі чыды, арат жаным амаратсын. Амыттан кежі аз кежін көрсін, ары-аржык адырлып сегізін. Чоным, малым чолазын, чоғылаңы чоттынзын. Эжім өрім әрес әлі, әлі түрәй көрбезін. Әкі менді, әшті өлі чолғыр болсын. Құрай, құрай, құрай.